Good morning, church. We're here distributing glass. Aˬ hk'aˇ hk'aˇ lo gaˇ meh shu. Aˬ hk'aˇ bon yehˬ ca taˉ ngawˬ tuˬ yoˬ. Naˬ ngawˬ naˬ heˆ teˇ hpaˍ leh taˉ ve tuˬ. Ngaˬ na siˉ leh, saˍ laꞈ, saˍ laꞈ suhˉ. Aˬ hk'aˇ hk'aˇ ceˇ choˬ. Suhˉ tsuhˇ diˬ leh, g'awˇ daꞈ jaˇ ve choˬ. Kaˇ laˇ, kaˇ laˇ yaˇ liˇ, kaˇ laˇ caˍ liˇ. G'awˇ daꞈ jaˇ, g'awˇ daꞈ jaˇ. Taˉ ve tuˬ yaˇ mehˍ. You hear that, Dad? What'd you say? Bon yehˬ lo gaˬ pawˆ laˇ mehˍ. Tcuh bon yehˬ lo gaˬ. Aˬ hk'aˇ bon yehˬ lo gaˬ mehˍ pawˆ laˇ. What does that say, Pastor Sorry? Good morning, church. We're here distributing glass. That's okay. Lord, I thank you so much for this beautiful day. I thank Hk'aˬ caˇ mehˍ nyi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'a bon a caˇ. piˇ htawˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ yeunˇ chehˇ laˇ. Nawˬ geh lo cawˬ ve hpu shi maˇ geh, nawˬ awˬ bon ceh tiˉ nawˬ maˇ yehˇ leh, a hpehꞈ ve kawˆ gaˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve bon awˬ bon yehˇ lo piˇ leh, piˇ leh yaˇ ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo na taˍ ve, yonˍ ve hkawˇ na yuˬ leh, ka te ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ. Piˇ leh, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo na taˍ ve, yonˍ ve hkawˇ na yuˬ leh, ka te ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ chiˇ mvuh la tuˬ yoˬ. He's praying for all of us. Hk'e te a nyi awˇ maˇ leh hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve ceˇ. He's praying for every person all around in all the villages near. Hk'e te a nyi teˇ hk'aˇ le le a shawˍ chehˇ sheˍ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ lehˬ bon lawˬ chehˇ ve ceˇ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon. But one day he will come back. Teˇ nyi ve lehˬ yawˇ k'awꞈ tuˬ yaˇ ceˇ. And when he comes back, there will be two things that happen. Hk'e te teˇ nyi yawˇ k'awꞈ lo gaˇ ve, nyiˇ ceuˬ a nyi g'a mawˬ tuˬ yaˇ ceˇ, a yiˇ jaˇ nyiˇ ceuˬ. One is that he will raise everyone from the dead. Teˇ ceuˬ lehˬ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ te tuˬ viˇ yaˇ ceˇ. There's coming a day when everyone who is in the grave will hear his voice. Hk'e te hk'a peu-eˬ ve tuˬ laˬ heh chaw hk'a peu-eˬ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ yaˇ ceˇ. And they will all rise from the dead. Hk'a peu-eˬ ve tuˬ laˬ tuˬ yaˇ ceˇ, Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo. And the second thing that happens is a judgment. Hk'e te, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aw hk'e te ve lo, suhˍ jehˇ htaꞈ g'a hkanˍ yaˇ-oˬ ceˇ. Just like with these servants. Hk'e te, a shiˉ ve awˬ ceuˬ paˍ haꞈ shuˍ yaˇ-oˬ ceˇ. Jesus will ask every one of us, "What did you do with what I gave you?" A shiˉ awˬ ceuˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu piˇ laˬ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hpu piˇ laˬ, nawˬ a htoꞈ te, a htoꞈ te yehˇ le, a htoꞈ te laˬ-oˬ le, nawˬ a htoꞈ te yehˇ, nawˬ yuˬ ve leh hkawˇ te hkawˇ te leh naˍ tuˬ yaˇ-oˬ ceˇ. Awˬ yanˇ lehˬ Yeˍsuˆ laˬ lo gaˇ ve, nawˬ kanˉ hkawˇ te laˬ-oˬ le, yawˇ awˬ pon hkawˇ te laˬ-oˬ leh naˍ tuˬ yaˇ-oˬ ceˇ. And he knows everything about us. Hk'e te yawˇ teˇ ceuˬ le le a shiˍ yaˇ ceˇ, a nyi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ ve le yawˇ shawˍ shiˍ yaˇ ceˇ. Every thought we think, Jesus knows. Hk'e te a nyi hkawˇ te dawˇ leh hkawˇ te chehˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shawˍ shiˍ chehˇ yaˇ ceˇ. Everything we look at, Jesus knows. Hk'e te a nyi a htoꞈ ngawˬ chehˇ le, Yeˍsuˆ shawˍ mawˬ chehˇ yaˇ ceˇ, yawˇ shawˍ shiˍ chehˇ yaˇ ceˇ. Every place we walk, Jesus knows. A nyi teˇ kaˇ leh hki chiˇ naˉ leh k'ai chehˇ le, Yeˍsuˆ mawˬ chehˇ yaˇ ceˇ, shiˍ chehˇ yaˇ ceˇ. And his question will be, Yawˇ ve tawˇ hkawˇ a nyi na tuˬ aˬ, What did you do with what I gave you? Ngaˬ nawˬ ha pehˍ laˬ sheˍ, awˬ bon hkawˇ hk'e te yehˇ chehˇ-aw le, leh k'oˆ leh na tuˬ yaˇ ceˇ. You see, God's heart is for everyone in the whole world to come to him. G'uiˬsha ve dawˇ law jaˇ sheˍ, G'uiˬsha ve nyi ma awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hk'a peu-eˬ ve yawˇ chehˇ lo la ve tuˬ dawˇ law yaˇ. God doesn't want anyone to be apart from him. He doesn't want anyone to go to hell. Hk'e te yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh ciˍ yanˍ nyi ma hkanˍ ve gaˇ ceˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo maˇ k'ai ve gaˇ ceˇ. And so he's given us that work is to help our friends, our neighbors, our family, and other people to come to Christ, to come to know him. Hk'e te pa taw yawˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ laˬ sheˍ hk'a shuˍ, shu yawˇ a maˇ shiˍ sheˍ chaw awˬ pon liˇ kanˉ te lo ca kuˉ maˍ viˉ-oˬ. Yawˇ ve kanˉ te lo shu ca ga viˉ-oˬ, yawˇ a shiˍ la tuˬ ca kuˉ maˍ viˉ-oˬ, yeˇ hkanˍ leh ca kuˉ maˍ viˉ-oˬ leh k'oˆ laˬ sheˍ ceˇ, yawˇ a nyi a kanˉ pehꞈ laˬ ceˇ, hk'e te a nyi g'a te law nyi ma te maˇ hpehꞈ ceˇ. The more people that come to know Jesus, the closer it will be until Jesus returns. Tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ leh, nyi hkeh kuˉ laˬ cawˬ ceˇ, hpeꞈ maˍ liˇ awˬ hk'aw lo hk'e te pa chi ve ha k'oˆ a gaˇ yaˇ ceˇ. It's so important to hear God's voice and be ready to open the door for Him. Hk'e te ve a yiˉ iˉ jaˇ ca G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a hk'a nehˉ g'a kaˇ leh, g'a kaˇ e te yanˇ htaˇ hk'a nehˉ gu laˬ hehnˇ laˬ tuˬ a yiˉ iˉ jaˇ ce. There's another passage that says, His ways are higher than our ways, and His thoughts are higher than our thoughts. Hk'e te Liꞈ hpu teˇ kaˆ k'o k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ pa vaˬ a nyi ve aꞈ kehˬ mawˬ jaˇ ce, a nyi aꞈ kehˬ dawˇ maˇ g'a ce, a nyi aꞈ kehˬ dawˇ g'a te g'a ce, dawˇ maˇ g'a ve yawˇ te g'a ce, a nyi ve kehˬ dawˇ mawˬ yehˬ mawˬ yaˇ ce. About, I guess, 16 years ago, Pastor Soar's congregation was looking for a place to worship, and he called around, and our church picked up, and we answered the phone, and we called back. And that started a relationship that I would have never thought would lead me to Thailand. Yawˇ k'o pon la htaˇ ngaˬ hui Kaˇlaˇ miˇ chehˇ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ leh ngaˬ lehˬ, ngaˬ bon lawˬ leh saiˍ tawˍ leh bon bon yehˬ teˇ hpaˍ ca leh geh tuˬ tawˆ e teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ saiˍ g'a na sheˍ hpu, yawˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ sheˍ hpu, Htaiˇ miˇ oˇ ve la leh chi hk'e te nyi heˆ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ maˍ daꞈ leh maˇ dawˇ ce hk'e le G'uiˬsha a loˍ hpehˇ yaˇ ce chi ve. We didn't have a big master plan. Hk'e te dawˇ laˬ te leh hk'a nehˉ hk'a hpehꞈ nu maˇ g'uˇ laˬ ce hk'e le. We didn't think about building this property up here. Hk'e te ve, miˬguiˬ chi liˇ hk'a nehˉ viˇ leh bon yehˬ chi hk'e te tuˬ le maˇ dawˇ ce heˆ. We just heard the knock. Hk'e te ve, Yeˍsuˆ laˇ leh g'aˇ miˬ ha dawˇ hiˉ sheˍ leh g'a kaˇ sheˍ yaˇ ce. Or more accurately, the phone call. A shiˉ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ te g'aˇ miˬ ma dawˇ hiˉ sheˍ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ saiˍ tawˍ sheˍ leh g'a kaˇ sheˍ yaˇ ce. And we said, Yes, God, what are you up to? Hk'e te i heˆ hk'aw hk'e te k'oˆ le Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ k'o, hk'e te G'uiˬsha-oˬ, i heˆ tawˍ peꞈ shehˍ hk'a shuˍ, nawˬ g'aˇ miˬ paˍ dawˇ hiˉ shehˍ hk'a shuˍ, ngaˬ hui kanˉ hk'aw hk'e te tcuh leh te tcuh cawˇ le g'uˇ leh hk'awꞈ viˇ yaˇ ce. There's another passage that says that God's word is a lamp unto our feet and a light unto our path. We don't always have the whole path marked out. We just see the next step and then the next step. Hk'e te Liꞈ hpu teˇ kaˆ hk'aw k'oˆ sheˍ, a nyi k'ai chehˇ yaꞈ k'aw ngaˬ hui ve hkiˬ kuˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ hpehꞈ yaˇ ce. A nyi hk'a k'ai kiˇ lo G'uiˬsha yawˇ k'aw ce leh, hk'e te pa taw leh teˇ kaˆ le le awˬ hk'aw lo a nyi hkiˬ piˍ chi naˇ chehˇ k'o G'uiˬsha yawˇ awˬ g'euˆ hpaw paw chehˇ ce a nyi. And that's enough. Hk'e te pa taw chi ve ha nyi hk'aˇ suh leh, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh leh yawˇ k'aw tuˉ g'a hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tuˉ leh kanˉ te-o ce. Because we have a reliable guide. Hk'e te a nyi maˬ k'oˆ te, a nyi yuˬ g'a sheˍ, g'aˇ puiˍ g'aˇ va g'a sheˍ G'uiˬsha cawˬ chehˇ g'a ce a nyi. So being up here reminds me of God's faithfulness. Hk'e te yawˇ chi lo la te leh G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ le yonˍ ji jaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ yaˇ ce. And I praise Him and I thank you. Hk'e te yawˇ hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha chiˇ mvuh leh, hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha awˬ bon jaˇ leh k'oˆ ve chehˇ a ce, saˍ laꞈ yawˇ le mehˍ. Amen. Yawˇ Kaˇlaˇ a caˍ saˍ laꞈ le mehˍ. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ Hk'aw gaˬ miˬ htaˇ le hk'aw, a ma teˇ k'ai-oˬ. Hk'aw htaˇ hk'aw dawˇ hkiˇ. Cawˬ paˉ awˬ tehˇ shu miˇ liˇ teˇ hpaˍ hawˇ-oˬ. Htaˇ laꞈ nehˬ teˇ hpaˍ. Taˍ shu teˇ hpaˍ hawˇ. Iˍ chehˇ lawˬ, miˇ htaˇ chehˇ htaˇ ve lo. That's where I graduated from high school. That's where I came to Christ. A ma shu yaˇ hawˇ gaˇ leh kaꞈ suhˉ leh tehꞈ ceˇ. Teˇ hpaˍ la leh, Indianapolis, and I attended a huge intercession. Suhˍ bon chehˇ a meh suhˉ suhˍ mvuhˇ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ hk'aˇ. That's when the Lord really brought me south to church. Just when they sent me to for God's Bible School. I was going as a pastor and then had taken a class, actual class in college algebra. So in this class in college algebra, and he passed out one of those old cheesy, you know, spiritual assessment tests. Aˬ viˉ-oˬ, chaw ngawˉ mehˍ ngaˇ ve a shiˍ nyiˇ chaw awˬ ha htawˇ a viˉ nawˇ chi tawˇ daˇ ve ngaˇ a mawˬ. Ngaˬ liˇ hto a shaˍ cawˇ chehˇ a mawˬ, ngaˬ hpehˇ hk'aw te peuˬ te pehˍ la ma lo ngaˬ laˬ hkawˇ gaˇ ve chaw shaˍ hk'aw uˉ piˇ g'a haw. Nawˬ ngaˬ tiˉ awˬ bon geh k'awꞈ k'oˆ leh chaw a miˇ ha a miˇ nyi suhˉ miˇ nyi k'awꞈ ve htawˇ yawˇ yaˇ ve tiˉ yaw mehˍ. A miˇ a ngaˇ naˍ ngaˬ viˉ nawˇ hpu baˬ nehˬ hkawˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ a maˍ yawˇ hk'aˇ kiˬ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ k'oˆ leh yawˇ a piˇ a yaꞈ nyi hpaˇ nehˬ a. Hk'e te Iˉsaˍreˍlaˆ a diˍ a liˇ teꞈ hpaˇ piˇ la mehˍ ngaˬ naˍ. Hk'e te a viˉ nawˇ liˇ biˇ kiˬ nehˬ hkawˇ hpehꞈ a heˍ liˇ ha leh chehˇ mehˍ a viˉ-oˬ. Biˇ kiˬ nehˬ hkawˇ hpehꞈ iˉ shawˍ g'a yoˬ. Teˇ g'aˇ teꞈ cuˉ nyi a nyi cuˉ a shawˍ pehˍ yuˬ a yoˬ. Ehˍ shiˍ teˇ hpaˍ ehˍ shiˍ maˇ lo a, a diˍ a tiˉ lo a ngaˇ lo a, ngaˇ iˍ ma lo a, kehˉ teˇ ceh pehˇ yuˬ a yoˬ. Teꞈ ceh teꞈ cuˉ nehˬ a. A diˍ leh a mawˬ, awˬ miˇ awˬ miˇ geh a diˍ liˇ teꞈ cuˉ hkawˇ biˇ a mehˍ cawˬ chehˇ yoˬ. A diˍ liˇ a miˇ ve hk'a vaˬ keh ma chehˇ hpehꞈ yoˬ mehˍ. A mehˍ ma mehˍ lo ve a lehˉ keh chi teˇ teˇ pawˆ la chehˇ yoˬ. Yawˇ yaꞈ nyi ve awˬ nyi chehˇ maˇ shaˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. La chehˇ yaˇ teˇ nyi awˬ paw teꞈ hawˉ liˇ yawˇ ka la hk'e awˬ paw g'aw teꞈ te chehˇ yoˬ. La ve hk'e a hk'e nehˬ liˇ g'aw tsuhˇ chehˇ ve teˇ hk'e jaˇ mehˍ. A teˇ nyi teˇ awˬ la leh ve maˇ shiˍ maˇ mawˬ ve maˇ yaˇ paˍ ve a hk'aˇ vaˬ ve biˇ nehˬ yuˇ dawˇ leh tehꞈ maˇ shiˍ maˇ maˇ duˇ daꞈ leh, yaˇ miˇ ha g'awˇ tcuhˍ leh dawˇ leh te awˬ g'awˇ te leh awˬ pa g'a k'awꞈ pehˍ yaˇ ve teˇ awˬ, nawˬ teˇ chaw leh maˇ te te yaˇ hk'e te te maˇ g'a awˬ yaˇ g'uˇ leh tehꞈ k'awꞈ k'oˆ a yaˇ la. A meh taˍ hto keh teˇ g'aˇ keh le. Hk'e te yawˇ a naˍ liˇ kuˉ ngaw yaˇ ve liˇ taˍ hpuˇ yaˇ ngaˬ a yiˇ leh k'oˆ a yiˇ hpu baˬ hpehꞈ gaˇ yaˇ leh k'oˆ. พูดภาษาไทยก็ได้ พูดภาษาไทยก็ได้ a yiˇ kawˇ lo yoˬ law. ที่อายีส่งตังมาก็ได้แล้วก็ขอบ เสื้อผ้าก็ได้แล้วนะ ได้เสื้อผ้าด้วย ขอบคุณมาก Cuˇ baˬ oˬ, la htaˇ naˍ laˬ nawˬ liˇ la htaˇ la, la htaˇ, la htaˇ cawˬ, miˇ a yiˇ cawˬ la htaˇ la la miˇ la la, la htaˇ na la htaˇ, la htaˇ nawˬ liˇ, nawˬ liˇ a yiˇ taˍ kuˉ behˬ tuˬ chehˇ meh a haiˬ htawˇ ve k'o bon hk'aˇ geh meh a bon maˇ geh a yiˇ hpu baˬ maˇ behˬ oˬ taˍ kuˉ chehˇ meh nawˬ liˇ. A yiˇ kuˉ taˇ ngaˬ, a yiˇ kuˉ taˇ, a yiˇ nawˬ hpu baˬ hk'oˆ hpehꞈ g'a ve mehˍ le kuˉ. Ngaˬ liˇ chehˇ shaˍ chehˇ yaˇ le kuˉ awˬ bon geh chehˇ a viˉ. A yiˇ chehˇ shaˍ viˉ le kuˉ. Awˬ shaˉ teˇ hkawˇ ve maˇ chehˇ a ngaˬ choˬ yehˬ k'awꞈ tawˆ le kuˉ. Yehˬ hk'aw k'awꞈ leh caˬ hkiˇ le kuˉ baˬ lo mehˍ ve. Yawˇ ve chaw yaˇ nyi tehꞈ ngaˬ ve, yawˇ a nyi dawˇ nawˇ maˇ chehˇ maˍ ve la maˍ e. Oˇ ve teˇ a shu le oˇ ve, oˇ ve teˇ shiˍ yaˇ yaˇ, yaˇ shiˍ yaˇ yaˇ, htaˇ maˇ shiˍ yaˇ hk'a taˍ lo. Hpu taˇ na, a la iˉ shiˍ yaˇ mehˍ chi teˇ maˇ shawˍ. Awˬ yehˬ hk'a hk'a shuˍ teˇ caˇ ve chaw maˇ chi teˇ le. Iˉ shiˍ yaˇ shuˍ chehˇ ve chaw na. Iˉ shiˍ yaˇ maˇ k'awꞈ laˬ. Maˇ k'awꞈ yawˇ ka liꞈ chi teˇ. Ka liꞈ e. Yawˇ leh a na chi lo kaꞈ la hpu te hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve. Teˇ a pa ngaˇ hpaˇ ngaˇ hpaˇ nehˬ pehˬ chehˇ yawˇ liˇ. Ngaˬ te hkawˇ k'awꞈ ve hk'e te nawˬ awˬ naˍ ha. Ngaˬ ngaˇ hpaˇ ngaˬ nawˬ awˬ naˍ ha ve hk'aˇ hawˇ hpaˇ kiˬ ve nawˬ ngaˬ heh te mawˬ ve shehˍ hpaˇ nehˬ g'a yehˬ ceh te hkawˇ te ceh a. Hk'e liˇ ha pa g'a le a, hkawˇ hpehꞈ chehˇ yawˇ gu te a pa ngaˇ hpaˇ ngaˇ hpaˇ nehˬ. Hk'e te ceh e, a meh awˬ, a ceh nehˬ awˬ shaˍ g'awˇ pa chehˇ ve. Cawˬ hk'e te yawˇ hk'e te ha pa chi teˇ a, a mawˬ chi teˇ piˇ ha pa deˇ liꞈ hkawˇ ve maˇ hkawˇ hpehꞈ maˇ hkawˇ hpehꞈ a meh a yuˬ paˇ a mawˬ deˇ shawˍ g'aˇ hteˇ hkawˇ hpehꞈ la paˇ. Hk'e te cawˬ maˇ hto la shaˍ liˇ teˇ yuˬ a yawˇ te. Nawˬ ve meh yaˇ paˍ ve laˬ. Ngaˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ taꞈ k'aw ve ceˇ a mawˬ shaˍ la te yawˇ. Hk'e taw laˇ laˇ tawˇ yaw. Hk'e taw laˇ bu jaˇ ve. Here we are in a taxi, in a tuk-tuk, and we are going to the Chinese Market. And it's about 5 kilometers, so 2.5 miles from where we were at. And we're gonna go do some more shopping.